Simna Tamakari Hajamara Sunaram bisini Puspa Thakur amchaio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi seven family ni 19 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi. Borokno lamjak sogwi naharkha Montri Brishaketu Debbarma tei MDC Robindra Debbarma. Long live, long live. Tipra Motha phainairokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha phainairok khabai khubai. Aswk kok sanani thangwi Montri Brishaketu Debbarma sakha, ha bubagrani phano teibo kwrak khlainani bagwi tei bwskangni VC election o Tipra Motha bodolni phano phunuknani bagwi kaisa joining panda khlaijakha hwnwi. Abo hai kheno a pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi seven family ni 19 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Sunaram bisio haino hai Pushpa Thakur ward number 2 o phai sokpaijak. O jaga o sat family ni 19 voter chini Tipra Motha o borok tini phai hapaikha, chwng borokno Bo bodolni? MDC tei je oro YTF ni tei chini block committee ni leaders rok tongbaio. Borok joto bebakno BJP bodol yakarwi chini Tipra Motha o phaikha. Borokno chwng khabai khukbai lamsogo. Phainai salo chwng chini Tipra Mothani wngwi borok bai miliwi chwng samung khailainai. Tei chwng Tripura hani Tiprasa o hani bwsa wngwi chwng dophani bagwi samung khainai hinwi no borok tini chwng bai hapaikha, borokno chwng khabai khukbai lamsogo. Mane BJP rogo kuno pod rogo to to? BJP rogo kuno pod to. Kuno podo kwrwi, kuno podo borok support. Lamsogo, lamsogo, lamsogo. January phainairok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bureau Report, Chini Khorang.